Mae casgliadau ailgylchu a gwastraff wrth ymyl y ffordd yn newid yn Sir Benfro. Bydd y newidiadau'n cael eu cyflwyno yn ystod yr Hydref 2019. Bydd ailgylchu'n parhau i gael ei gasglu'n wythnosol, ac rydym yn cynnyddu'r mathau o ddeunyddiau y gallwch ei hailgylchu. Byddwn yn rhoi cynnwysyddion a sachau newydd i chi i wahanu eich deunydd i'w ailgylchu yn barod i'w gasglu. Rydym yn gwneud y newidiadau hyn fel y gallwn gasglu cymaint o ddeunydd i'w ailgylchu a phosibl. Trwy wahanu'r deunydd i'w ailgylchu, gallwn sicrhau ailgylchu o'r ansawdd gorau, sy'n well i'r amgylchedd ac a fydd yn ein helpu i droi mwy o'n hailgylchu yn gynhyrchion newydd yn y Deyrnas Unedig. Bydd y sach las ar gyfer ailgylchu pob math o gerdyn a chardbord, gan gynnwys blychau cardbord a blychau grawnfwyd. Plygwch neu torrwch flychau cardbord fel y gallant ffitio yn y sach las. Bydd y blwch glas ar gyfer eich holl bapur y gellir ei ailgylchu, fel papurau newyddion, cylchgronau ac amlenni, gan gynnwys amlenni a ffenestr. Dylech byrhau i ddefnyddio'ch blwch gwyrdd ar gyfer poteli a jariau gwydr glân. Bydd y sach goch ar gyfer ailgylchu tiniau, caniau, erysolau gwag, ffoil glân, poteli, potiau, tybiau a hambyrddau plastig a chartonau bwyd diod fel Tetra Paks. Rinsiwch bob eitem cyn ei rhoi yn y sach goch. Yn anffodus, ni allwn dderbyn ffilm blastig, gan gynnwys bagiau plastig, bagiau bara a heinau plastig sy'n lapio o amgylch nwyddau aml becyn, troliau papur tŷ bach a chylchgronau. Hefyd, ni allwn dderbyn plastig du brown, papur swigod, heinen lynu, codeni bwyd diod, pacedi creision a cheiadau ffilm prydau parod neu hambyrddau bwyd. Rhowch y rhain yn eich bag llwyd gweddilliol i'w gasglu. Pan ddaw'r newid eich ardal chi, gallwch hefyd ailgylchu batris cartref trwy eich casgliad ailgylchu wythnosol wrth ymyl y ffordd. Rhowch eitemau mewn unrhyw fag plastig bach clir, a'i roi ar ben eich bin gwastraff bwyd gwyrdd, nesaf at weddill eich ailgylchu ar eich diwrnod casglu. Gallwch byrhau i ailgylchu eich gwastraff bwyd bob wythnos fel arfer. Leiniwch eich blwch cegin llwyd a bag gwastraff bwyd, a rhowch eich gwastraff bwyd ynddo. Gallwn dderbyn pob math o wastraff bwyd, amrwd neu wedi'i goginio, ond peidiwch â rhoi unrhyw becynnau yn eich bin bwyd. Mae bagiau gwastraff bwyd ar gael mewn sawl man, gan gynnwys canolfannau hamdden lleol, canolfannau gwasanaeth cwsmeriaid a llyfrgelloedd. Pryd bynnag y bydd angen i chi wagio'ch blwch, clymwch y bag, a rhowch ef yn eich bin gwyrdd awyr agored y gellir ei gloi. Cofiwch, mae rhai eitemau na allwn ei hailgylchu ar hyn o bryd. Mae'r rhain yn cynnwys ffilm blastig, polystyren, lludw neu wasarn anifeiliaid anwes, a phlastig du a brown. Defnyddiwch y bagiau llwyd a ddarperir. Bydd 3 bag yn cael eu casglu unwaith bob 2 wythnos. Gallwch hefyd ailgylchu amrywiaeth eang o ddeunyddiau yn ein canolfannau gwastraff ac ailgylchu. Cofiwch roi eich eitemau y gellir ei hailgylchu yn y cynnwysyddion iawn, oherwydd dim ond eitemau na ellir ei hailgylchu y cewch ei rhoi yn y sgip gwastraff cyffredinol. Rhowch bob bag allan cyn 5:45 ar fore eich casgliad. Bydd y diwrnod casglu ar gyfer rhai aelwydydd yn newid yn ystod yr Hydref 2019. Bydd mwy o wybodaeth yn cael ei hanfon atoch maes o law. I gael gwybod mwy am ailgylchu yn Sir Benfro, ewch i'n gwefan yn www.pembrokeshire.gov.uk/waste and recycling. Fel arall, cysylltwch â ni trwy Facebook neu Twitter. Mae eich ailgylchu'n gwneud gwahaniaeth mawr. Diolch. Caru Sir Benfro. Caru ailgylchu.